Topa sungah kong it nu le pa, ute naute, tu hun sung teng pen Velankanni Tonu kiangah novena ni kua thungetna a kinget laitak ahih manin ah, tuni Velankanni Tonu thu tawm kikum nuam hi hang. Velankanni Tonu thu Volume 2. Tembaw tawh khualzin Portuguese sumbawlte. Hih Velankanni Tonu thu tawh kisai in ah hong minthan mahmahna le mi tampi takin a theihna pen Velankanni khua sunga a pianpih a khezaw naupangno kiangah Tonu hong kilang in ah a khe a damsakna. Tua bek hi lo in ah biakinn lam nading mun gel in ah biakinn a lamsakna hi ta leh, bualtui gei-a tuucing naupangno kiangah hong kilang in ah tua bualtui, Tonu bualtui ci-in min a phuahnate a kipan cina luna tampi takin damna a ngahna tawh kizui in hong minthang mahmah a, cidamna Tonu ci-in ah tuma kum zalom 16 hun lai pekin ah na minthang khin zo hi. Kum zalom 17 hun ciangin ah Velankanni mah Tonu hong kilang leuleu in ah tembaw tawh khualzin Portuguese sumbawlte a lauhuai mahmah huihpi sung panin a honkhia in ah tua munah biakinn a lamsakna thute hangin ah Velankanni ah Tonu Maria hong kilang takpi hi cih hih thute in ah teci hong lak hi. Tua hi in ah Portuguese khualzin sumbawlte Macau panin ah Tihu tuikulh Colombo khua ah tembaw tawh khual hong zin uh hi. Bengal tuipi, Bengal pen le aw a kan laitak un ah huihpi nasia takin nung in ah a tembaw tum dingin hong kithawi tai ve. Hih khualzin mite pen Catholic biakna sunga thuzui mite hi in ah amau zong lau lo mahmah uh ahih ciangin khukdin in vantung lam en kawm a thu hong ngen in ah a etlawm mahmah Ave tuipi, aksipi, zingsolpi aw, kote hong hehpih in. Hih haksatna a lauhuai huihpi sung panin ka suahtak uh leh ka suahtakna mun uh ah lungdam kohna biakinn ka lam ding uh hi ci-a hong kiciam in thu hong ngen. A sawt lo a huihpi hong dai takpi ta, tuipi nawl hong tun ciang uh a hong paikhiat uh leh Velankanni khuagei ahih lam hong thei uh. Amaute zong lungdam lua uh ahih mana a vek uh a khukdin in lungdamna koh thunget hong ngen. A nget laitak uh a thakhat thu a vang hong tang in ah Tonu Maria a tapa naungek Jesu a tawi kawm a hong kilang ve amaute mai-ah. Amau zong lamdang sa in ah tua vangliatna a et laitak un ah tu laitaka biakinnpi omna ahi Tonu in a khut tawh kawk in ah tua khit teh hong mang ziau hi. Amaute zong Tonu kawkna munah a va pai uh leh bi tawh a kilam biakinn neu khat mu in ah a sungah a lutsuk uh leh a den a a mai uh a hong kilang Tonu lim tawh a kibang, Tonu lim lian mah Pasian tau ah na kisuang, a kisuang a muh ciang un ah lamdang sa mahmah uh a khukdin in lungdam kohna thu hong ngen kik uh hi. Tua khit teh haksatna a lauhuai huihpi a thuak laitak un ah a kiciamsa uh biakinn lam ding vai, biakinn lam ding vai hong kikum in ah biakinn lam hong kipan pah uh hi. Biakinn a lam zo uh ciangin ah bi a kilam biakinn sung panin ah Tonu lim lakhia dingin ah khuasung mite tawh hong kikum uh. A kikum zawh a zing ciangin ah Tonu lim lakhia dingin ah a pai uh leh Tonu lim na om nawn lo, na kituah in ah a lamthak biakinnpi sungah na kisuang hi. Kuan tuah peuhmah cih a kan uh ciangin thei zo lo ahih manun Tonu mahmah in a tuah hi ding hi ci-in a um, na um uh hi. Hih Portuguese sumbawlte in ah a biakinn lam uh pen manlahpi le khualzin kawm lai uh ahih manin ah a manlangah a lam uh ahih manin a lung uh kim zo lo hi. Hoihtak lam thei lo ahih manin ah, tua ahih manin ah hih munah hong zin sialsial un ah hong pai kik uh tak ciangin Velankanni biakinnpi a hoih theih pen dingin ah puah den, zem den uh hi. Vailankanni Basilica biakinnpi sunga limlang man lianpite le a sunga Pasian limte hih Portuguese sumbawlte i zemna le a koihsa vive na hi hi. Tua hi in ah Portuguese sumbawlte in ah a lauhuai huihpi sung pan a suahtak khit uh ciangin biakinn a lam khit zawh teh September kha ni 8 ni Tonu Maria suahpawi ni-in biakinn thupha piakna le biakinn konghonna nei uh hi. Tua hun a kipan Vailankanni Tonu pawipi pen September kha ni 8 ni Tonu suahpawi ni-in thupi takin kibawl den hi. Ahi hangin ah tua pawi pen Tonu suahpawi kici lo-in ah Vailankanni Tonu pawipi kici hi. Zom lai ni, nakpi takin ka lungdam hi.